Molweni bafundi, ndiyathemba ukuba niyaphila namhlanje. Siza kuqhubekeka ngokuphanda imixholo ekule ncwadi Akwaba ebhalwe nguThenjiswa Ntwana. Sibona ubudlelwane phakathi kwabanye abantu, phofu abalinganiswa ababhalwe ngabo apho kule ncwadi. Ngakumbi umzekelo omkhulu wothando phakathi koKhanya noPhumela. Asuboni ke ngoku obuthando phakathi koMthuthuzeli noPhindiswa. Ndifuna ke sicinge ngezinto okanye ngemizekelo emibini eyenzekileyo kulo bomi osiphila kuwo ngoku, esizokwazi ukuyifanisa phakathi nale mizekelo siphiwe apha kule ncwadi. Ndifuna siphande ubudlelwane bukaKhanya noPhumela. Ngoku ke siphinde sijonge lento eyenzeke phakathi koMthuthuzeli noPhindiswa. Thina sidinga uthando olunjani kulo bomi bethu? Sifuna ukuphathwa njani? Omnye umzekelo omkhulu nguxolo. Sibona uPhumela exolisa uKhanya ngezenzo zakhe. Bazama ukuqhubekeka ngobomi nothando ngenkxaso phakathi kwabo, bayaxhasana ebomini. Ke ngokubheka phambili ndifuna nina nithathe le mizekelo niyifanise kwimizekelo emibini eniyifumanayo kubomi benu. Nibhale isincoko esizokwazi ukusibonisa le nto iyenzekileyo kuni. Ndicela niqiniseke ngokuba iformat yenu yesincoko intle, niqiniseke ngokuba nibhale intshayelelo echaza le nto enizobhala ngayo kakuhle, kwaye isigqibo senu sichaze naso ukuba nibhale ngantoni kwaye niphande ntoni kwesi sincoko senu.